Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Мар сярысь возьматомы туннэ. Грипп уг чикна. Скорая помощь машинаосты ортчем арня пумын Ижкарын улӥсьёс ог 1800 пол доразы ӧтчазы. Та лыдпус служба кылдэм дырысен тужгес но вылӥен лыдъяське. Можга ёросысь Быдӟым Сурт гуртысь почта ёзэз матысь дыре пытсаськоз, сое воштоз нимысьтыз автомашина. Гуртоослы таӵе воштӥськон чылкак уг кельшы. Пётр Пушкинлэн возьматонэз та сярысь. Тулыс сайказ но суредъёс вылэ пуксиз. Ижкарысь галерея центрын Елена Ведерниковалэн выль адӟытонэз усьтӥськиз. Аслаз буёлъёсыныз паймытӥз со Надежда Николаеваез. Грипп уг чигна. Туннэ нуналлы шаерамы 13 школа, 19 нылпи сад карантинэ ворсамын. Дышетон уж дугдытэмын 119 классъёсын, 67 группаосын. Тужгес но трос черламъёс Ижкарын. Озьы ик уно висисьёс Сарапул, Дэбес, Якшур-Бӧдья, Яр ёросъёсын, Глазын но Вотка каръёсын. Скорая помощь машинаосты ортчем арня пумын Ижкарын улӥсьёс ог 1800 пол доразы ӧтчазы. Та лыдпус служба кылдэм дырысен тужгес но вылӥез лыдъяське. Тросгес вазисько пичи нылпиослэн анай-атайёссы. Паласькись висёнъёсъя клиникын буш интыос ӧвӧл. Парсь грипплэн вирусэз но мукет шуак кутскись инфекциос туэ бервылэнызы кышкытэсь. Соос туж ӝог пневмоние выжо. Поликлиникаосысь врачъёс уноез асьсэос висё ини, соослы юрттӥськыны эм академиын дышетскисьёс мылкыд каризы. Дасо ординаторъёс кар поликлиникаосын практиказэс ортчыны кутскизы. Можга ёросысь Быдӟым Сурт гуртысь почта ёзэз матысь дыре пытсаськоз, сое воштоз нимысьтыз автомашина. Но гуртоослы таӵе воштӥськон чылкак уг кельшы. Малы, тодэ Пётр Пушкин. Можга ёросысь Быдӟым Сурт гуртысь Светлана Сергеева почтаын 10 ар пала ужа. Ужез кельше, шуныт, уждунэз но тырмыт. Но матысь дыре интыысь почта ёзэз ворсалозы. Мугез одӥг: та юртэз возьыны трос коньдон кошке. Милям почтаын но воштӥськонъёс луизы. Нерентабельной пичи отделениосыз луиз, тани кулоно луиз ворсаны. Со интые милемлы вуиз выль машина, тани передвижное отделение связи. Со сыӵе ик сёткалоз, озьы ик ужалоз, сыӵе ик сёткалоз услугаос, кыӵе вань, яке вылысьсэ но. Та выллем машинаос ужаны кутскозы 1-тӥ оштолэзьысен. Оглом Можга ёросын таӵе машинаосын ньыль почта ёзъёсты воштыны чакламын. Нош отысь ужасьёс, пе, почтальонъёс луозы. Но Светлана Сергеевалы та выллем воштӥськонъёс сюлэмызъя ӧвӧл. Ужтэк кылем потэ вал. Всё-таки кӧня ке но, ну, чуть-чуть, конечно, зарплата но тросгес луэ, чем почтальонлэн гинэ. Почтальонлэн тани воксё пичи луоз зарплатаез, не знаю, кызьы улод сыӵе зарплатаен. Трослы висъяське? Конечно, трослы висъяське. Таӵе воштӥськонъёс арлыдоослы но уг кельшо. Питранъёс вылын почта азьын пыд йылын сылоно луоз. Со сяна, чаклам дырлы вуоз-а со машина, гуртын уго сюресъёс уродэсь. А если тазьы передвижной ке луиз, со мы вообще тодытэк но можем кыльыны. И вот соку милемлы уже малпаськоно луоз ни, кытын мар кароно, кытын тыроно, сюлмаськоно луоз. Гужем шулдыр куазен сылод, нош ведь куазь-то тулыс но вань, сӥзьыл но вань, толалтэ, кезьыт толалтэос но вань, кызьы сылоз быдэс гурт. Можга почтамтын ужасьёс гуртъёсын улӥсьёсты буйгато. Урод куазен почтае, школае яке администрацие юртэ интыялозы. Арняяз со машина куинь пол вуылоз. Ваньмыз валамон кадь, но Бадӟым Сурт гуртын улӥсьёс осконэн уло на, ваньмыз ас интыяз ик кылёз шуыса. Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь сюресъёсты тупатъянлы но выльдонлы туэ 690 миллион манетлэсь трос коньдон висъяськоз. Отысь 405-лэсь ятырез федерал бюджетысь, кылемез софинансирование амалъя висъяськоз элькун бюджетысь. Со сярысь ивортӥзы элькун кивалтэтлэн азьвалтэтэзлэн кенешоназ. Федерал бюджетысь коньдон висъяськоз Россиысь транспортъя сӧзнэтэз азинтонъя 2010-тӥ – 2015-тӥ аръёслы чаклам программа быдэсъяськем улсын. Со чотын 40 иськемлэсь ятыр сюресъёс лэсьтыны пуктэмын. Чаклам интыосын вить выжъёс ӝутоно луоз. Соин ик ӵектос дуно усе. Одӥгезлэн выжлэн кузьдалаез 100 метр пала, мукетъёсыз 45 метръемесь луозы. Федерал программая лэсьтыны чаклам сюресъёс элькунысь 21 гуртъёстӥ ортчозы. Соос Шаркан, Кез, Кизнер, Якшур-Бӧдья но мукет ёросъёсын. Тулыс матэктэ, сюлмаськон йылэ. Шунды яркытгес пиштэмен липетъёс вылэ люкаськем лымы шуна. Пумен йӧ узыръёс кылдо. Соос адямиослы но коркаос вӧзы интыям машинаослы бадӟым кышкытлык вайо. Катрадлыкъя юртъеръёс котырез лымылэсь но йӧлэсь утялтон понна кыл куто кивалтӥсь компаниос. Ижкарын благоустройствоя правилоос юнматэмын. Соослэсь быдэсъяськемзэс муниципал милиция чакла. Кылем арын кивалтӥсь компаниослы вузкаронъёслэн кузёоссылы 35 миллион манет тыр штрафъёс сётэмын. Югдурез чаклало ёрос администрациос но. Индустрия ёросын арнялы быдэ благоустройствоя штаб люкаськылэ. Асьмеос ведь туж трос ситуациез учкиськомы, ку со сосулькаос усё то пиналъёс вылэ, то пересьёс вылэ, и кыӵе ужпум марин со быре, со сярысен ик адямиосты ми, тани управляющий компаниосты, кариськомы и штрафовать но, и предупреждать но кариськомы, чтоб со ужез умой мед нуозы шуыса. Элькун нылпи юртын мурт пиналэз вордыны мылкыд карисьёс понна школа ужаны кутскиз. Али отчы 10 адями ветлэ. Соос уг на тодо, кыӵе нылпиез но кытысь басьтозы, асьсэлэн карыса будэтозы яке опекае кутозы. Дышетон толэзь но ӝыны ӵоже луоз дунтэк. Выль куронъёсъя, анай-атайтэк кылем пиналъёсты басьтыны мылкыд карисьёс нырысь ик дышетскыны кулэ. Нялтас вераса, 2012-тӥ арын Удмуртиын 72 нылпи усыновить каремын вал. 18-эз анай-атайёссэс шедьтӥзы мукет кунъёсысь. Россия тӧрлыкъёс пуктэмъя, приёмной анай-атайёс понна курсъёсты ортчем сярысь сертификатъёссы луыны кулэ Россиысь но, кунгож сьӧрысь но кузпалъёслэн. Кияса ёросын туж ӧжыт егит ужбергатӥсьёс. Таӵе сюлмаськытӥсь югдур сярысь ивортӥз ёрос администрациысь егитъёсын ужанъя ёзэтлэн ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтон ужрадаз. Ёросысь 200 ужбергатӥсьёс пӧлысь кыкез гинэ егитъёс. Кияса ёрос дотациос сётыны улэ, озьыен, ас ужез усьтонлы элькунысь коньдонэн юрттэт вуэ, но мылкыд карисьёс ӧвӧл. Та бордын ужез азинтыны кулэ, пусйизы люкаськемъёс. Но вань вормонъёс но. Кылсярысь, ортчем арын егитъёслы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя экспериментальной площадказы элькунын нырысетӥ инты утӥз. Мар бордын ужалозы туэ? Кылдытэмын выль парламентмы. Соиз ужаз вал куинь ар, туж трос емышъёсыз луиз. Малпасько, таяз арын со выль парламентмы тоже асьсэ возьматоз. 13-тӥ ар со год окружающей среды. Милям трос ужъёс радъямын ини по благоустройству. Планъёс трос кутэмын. Малпасько, саклык висъялом именно чылкытатон ужъёслы. 2012-тӥ ар понна Кузебай Герд нимо йӧскалык премиез но журналистика удысысь Эрик Батуев нимо премиез сётозы туннэ Герд лыдӟонъёс конференциын. Ижкарысь Эшъяськон юртэ люкаськозы тодосчиос, гожъяськисьёс, журналистъёс, лулчеберет удысын ужасьёс. Туннэ ик люкаськылоз «Удмурт кенеш» ассоциацилэн пичи кенешез. История, литература урокъёсын произведениос интые кинофильмъёс. Сыӵе ӵектонзэс веразы лулчеберетъя министерствоысь ӧнерчиос. Али 100 пала тужгес но усто кинолентаосын список дасямын ини. Отчы пыртэмын «Утомлённые солнцем», «Бриллиантовая рука» кинофильмъёс, озьы ик ӟуч классикъёслэн произведениоссыя поттэм картинаос: «Война и мир», «Тихий Дон» но мукет. Кинофильмъёс пӧлы пыртэмын одӥг мультфильм, со «Ёжик в тумане». Списоке ватсанъёс йылтыны луэ на. Школьникъёс история фильмъёс борды документальнойёссэ но пыртоно шуыса вазисько. Таӵе амал, дышетӥсьёслэн чакламзыя, пиналъёслы темаосты мургес валаны юрттоз. Лулчеберетъя министерстволэсь таӵе ӵектоссэ калыкез дышетонъя министерство кулэен лыдъяз ке, вуоно арысен дышетон программае кинофильмъёс ватсамын луозы. Матэктэ студентъёслэн видеоужъёссылы сӥзем «Киновуз» фестиваль. Ужрадлэн валтӥсь темаосыз — яратон, студентъёслэн улонзы, анай-атайёсын, дышетӥсьёсын кусыпъёс. Та темаос матын егит суредасьлы Евгений Бикузинлы но. Фестивале со туэ кыкетӥзэ пыриськоз. Кылем арын Женя жюриосты мунчо эстон уженыз паймытӥз. Отын пияш огшоры мунчо эстонэз возьматэ кадь. Пу пилилэ, ву нуллэ. Киноез пыр со егитъёсты удмурт гурт улонэн тодматыны тыршиз, солэсь шӧмзэ веръяны ӵектӥз. Туэ егит суредась нош ик удмурт лулчеберетэн герӟаськем ужъёс дасяз. Нырысетӥез «Соос сиизы перепеч» нимаське. Отын кык адямиос перепеч сиё. Та кинолэсь валтӥсь малпанзэ суредась уг шарая на. Кыкетӥез кино эшшо но аспӧртэмлыкогес. Котькуд учкисез со малпаськыны косоз, оске Евгений. «Тёплый праздник» со 1 минутлэсь чуть кемагес мынэ, то есть туж вакчи видео, и отын Выль арлы сӥзем кырӟан кырӟаса хоровод костёр котыртӥ ветлэ. Но Выль арын обычно чебер кыз котырын ветло, но татын ветло костёр котырын. Тулыс сайказ но суредъёс вылэ пуксиз. Ижкарысь галерея центрын Елена Ведерниковалэн выль адӟытонэз усьтӥськиз. Аслаз шуныт буёлъёсыныз но ненег мылкыдъёсыныз паймытӥз со Надежда Николаеваез. Мы дали вторую жизнь вещам. Жаль было их выкидывать, забрались на чердак, когда приехали на дачу. И вдруг перед нами открылись рассказы, приветы из нашего детства. Корка сигысь шедьтэм арбериос, нош со пӧртэм пу тӥрлыкъёс, раскладушкаос, ву кисьтанъёс батик амал пыр учкись доры вуизы. Соос «Дачная-чердачная» нимо проектэ пырись экспонатъёс. Тодмо художниклэн Елена Ведерниковалэн яратоно интыез сад-бакча. Шаере йыгаське тулыс. Сьӧраз вае сад-бакчаын ужан вакытэз. Адӟытонын ас интызэс шедьтӥзы художниклэн бакчаын ужаны яратӥсь анай-атаезлэн, котьку серекъясь бускелезлэн туспуктэмъёссы, атаезлэн киын лэсьтэм урамын шудон шахматъёсыз. Корка сигысь вуж куштӥськем арбериос адӟытонын выль сямен усьтӥсько. Вы знаете, она сделана вручную каким-то мастером прошлого века, может, начала прошлого века, 20-го, всё заклёпано абсолютно вручную, без сварочного аппарата. И мы, видя такое рукотворное просто, как агрегат, или как это назвать-то, который служил огородником, да, мы не смогли его выкинуть. Адӟытонысь вань ужъёс батик амалэн быдэстэмын. Суредась улонысь огшоры арбериосты кыӵе ке паймымон кужымен тырмытэ кадь. Суредъёсызлэн валтӥсь героез — пичи мусо нылаш. Со ик вуоно тулыслэн пусэз. Татын туж трос шунды буёлъёс, турын, вож буёлъёс, туж трос нылкышноослэн образъёссы, нылпиослэн кыӵе ке но образъёссы. И мон малпамъя, одӥгез но куномы, кудӥз лыктӥз татчы та адӟытонэз учкыны, уз кошкы татысь кыӵе ке но урод мылкыдын, одно ик пальпотыса кошкоз, одно ик шӧдоз тулыс кытын ке но матын шуыса ини, одно ик малпалоз ог-огдэс яратыны кулэ шуыса, тросгес пальпотыны, кырӟаны кулэ шуыса. Елена Ведерниковалэн тулыс мылкыдъёсыныз тодматскыны дыр вань на, адӟытон кык арня ужалоз на. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.